世界都全黑的。 apa yang ada di dunia ini? 世界上有的东西有形的， 他也看不到。 tapi setelah diterapi oleh kakak-kakak seperguruan yang dari relawan di Malang yang di Didak, jalan Didak di biara Sika Firira. Sekarang sudah bisa melihat bayang-bayang. Jadi misalnya orang jalan bisa. Tapi masih belum jelas, cuma ramah-ramah bisa melihat. Setelah berapa kali terapi bisa lihat? 35 kali. 35 kali baru lihat bayang-bayang. Iya, bayang-bayang. Jadi adik saya sudah diberi terapi 35 kali. Sekarang bisa melihat bayang-bayang. Itu pengalaman adik saya. Dan sekarang akan saya ceritakan pengalaman saya sendiri. Dan saya ini menjadi orang kemarin. Sekarang ini beda. Kalau kemarin saya itu 他本人就是心脏有一点问题，有时候会抽痛。那个是上次我们说才，那现在呢？现在还有继续做，不知道，不知道，他认为有问题，因为心脏会抽痛。我来到今天晚上。 Setelah bukan cakra itu, saya sudah merasa perubahan yang signifikan. Mengapa saya membawa botol ini? Ini ada ceritanya sendiri. Selama ini saya tidak berani minum air putih yang terlalu banyak. Kemarin setelah 昨天开完全，我也不敢喝，就喝一点点。为什么？晚上睡觉，四次五次到那个卫生间，要刷尿。才刚来。 昨天开始有一个奇迹。Setelah saya pulang dari pembelajaran ini, saya pulang ke kos
langsung到那个住宿的地方，mengadakan meditasi， 然后我就做静坐。kira-kira setengah jam， 半小时。然后 saya praktekkan cakra tujuh， 我做自我调整，七号会加入心脏。selama 大概setengah jam， 也半个小时， mungkin lebih， 可能超过半个小时。setelah itu saya berbaring， 过后我就躺着。setelah berbaring， 躺着之后， telapak tangan saya dua ini saya tempelkan di， 我的手掌两个，atas jantung， 放在我的心脏。kira-kira juga setengah jam， 大概也有半个小时。setelah itu selesai， 过后， saya terima kasih pada Queen Lausi， kemarin setelah meragakan， 要说谢谢，再次谢谢。Kalau sering-sering buang air kecil ke malam， untuk terapinya itu tangan ditaruh di pin miao， apa？ 就一边kami要睡觉，我们就放在我们的膀胱，一双手放在膀胱。Jadi kemarin malam saya setelah， 昨天晚上 habis terapi， 做了心脏的调整。Saya ketiduran， 我就睡着了。Jadi mulai pulang dari sini terus langsung meditasi， terapi situ jantung， 我就静坐，静坐之后sama自我调整terapi心脏jantung， 然后我躺着，setelah ini terapi di心脏kandung kemih， 过后一双手放在膀胱，然后就睡着了。Saya tidur pulas， 真的睡着。Tahu-tahunya jam 4， 睡着，一直睡到saya bangun 四点钟。Untuk buang air kecil， 凌晨四点钟我就起床。Setelah itu tidur lagi， 小便。Biasanya kalau sudah buang air kecil itu susah untuk kembali tidur。平时我如果到大半夜回来就不太好睡，但是昨天晚上睡得很香，睡得很香，睡得很香。四点上卫生间回来，我继续睡到七点钟。Dan setelah itu， 过后 saya bangun pagi jam 10， saya mengikuti terapi di。睡到七点钟过后，我就十点就来这里，来这里做那个义诊，做那个调整。ikut jadi pasien， 我当di terapi， 我当病患来这里被调整。kira-kira setengah jam， 大概半小时。terus punggung setengah jam， 心脏半小时，然后我的背部、我的腰部半小时。setelah selesai。Rasanya做完后bukan badan saya yang kemarin-kemarin， 昨天的那个身体。Jadi badan saya， 我的身体是sudah merasa segar bugar， 哇，感觉sampai semangat， 感觉saya jalan mulai dari sini sampai ke ujung ruko-ruko yang penghabisan itu， 走路前面那个semangatnya tidak peduli itu panas sampai keringat一段路，可能半公里多。哎，你现在跑不跑得来？我不跟太阳晒，我就保持这样在一块，就享受我的身体在一起，已经允许我走路。Dan kisah ini betul-betul saya alami tadi malam， 咱们今天晚上我亲自。Mungkin peserta ini mungkin ada teman-teman saudara saya bila terkena musibah penyakit apa saja， kami untuk menganjurkan telaten menjalani terapinya。 Sekian， terima kasih。masih terus terapi， 5 lah， 5 lah。
他弟弟还继续做调整，在吗？